campeón. ¿Y tus amigos te dejaron? Una última revisión de ruedas. Stone se coloca en primera posición. ¡Rapidín, rapidín! ¡Cerramos la temporada con una gran carrera! ¡Ya es tuya, campeón! Faltan 40 vueltas y el líder Jackson Storm se abre paso al área de pits con McQueen justo detrás. Una parada rápida puede ser la diferencia entre el triunfo y la derrota. Ya voy. ¡Rápido! ¡Cambia Speedo rápido! ¡Quiero volver a la carrera antes que él! ¡Speedo, ya acaba! ¡Qué eficiencia la de McQueen! ¡Ahora va a la cabeza! ¿Pero podrá mantenerse ahí? Hey, McQueen, ¿todo en orden? Oye, tú no sufras, amigo. Fue una gran carrera. ¡Goza tu retiro! Jackson vuelve a tomar la punta. ¡Es increíble! ¡McQueen se rezaga! ¡McQueen se